Shalom dan selamat pagi saya ucapkan kepada semua jemaat SIB Waang. Sekali lagi pada pagi hari ini kita dapat beribadah bersama-sama dalam kebaktian ibadah tanpa gedung gereja ataupun ITGG. Tanpa membuang masa, sebelum kita meneruskan acara ibadah pada pagi hari ini, mari kita sama-sama mendengarkan pembacaan ayat firman Tuhan. Pada hari itu akan dikatakan kepada Yerusalem, "Janganlah takut, hai Sion! Janganlah tanganmu menjadi lemah lesu. Tuhan Allahmu ada di antaramu sebagai pahlawan yang memberi kemenangan. Ia bergirang kerana engkau dengan sukacita. Ia membaharui engkau dalam kasih-Nya. Ia bersorak-sorak kerana engkau dengan sorak-sorai. Seperti pada hari pertemuan raya, aku akan mengangkat malapetaka daripadamu, sehingga oleh karenanya engkau tidak lagi menanggung cela. Sesungguhnya pada waktu itu aku akan bertindak terhadap segala penindasmu, tetapi aku akan menyelamatkan yang pincang, mengumpulkan yang terpencar, dan akan membuat mereka yang mendapat malu menjadi kepujian dan kenamaan di seluruh bumi." Kasih untuk pembacaan firman Tuhan sebentar tadi. Sidang jemaat yang saya kasih sekalian, sebelum kita masuk ke dalam acara yang seterusnya, saya ingin menyatakan beberapa bahan doa untuk kita sama-sama doakan pada pagi hari ini. Yang pertama, isu penularan virus COVID-19 yang sedang berlaku supaya dipulihkan menurut kehendak Tuhan. Yang kedua ialah iman setiap jemaat dimanapun kita berada. Untuk itu, saya ingin menjemput Penetua Rudi Burain untuk membawa kita dalam doa pembukaan dan seterusnya mendoakan bahan doa yang sudah dinyatakan sebentar tadi. Shalom, salam kasih di dalam nama Tuhan Yesus kepada seluruh umat Tuhan yang beribadah sepanjang hari ini. Sebentar kita akan mulakan ibadah kita. Mari kita datang kepada Tuhan. Saya akan bawa di dalam doa yang kedengaran. Mari berdoa bersama-sama. Bapa kami yang ada di dalam kerajaan surga, Tuhan di atas segala Tuhan, Raja di atas segala Raja. Itulah Tuhan Yesus yang kami sembah, yang kami puja, yang kami agungkan. Sebentar ini Tuhan Yesus, kami akan memulakan acara ibadah kami. Mari Tuhan Engkau campur tangan, sehingga roh kami menyala-nyala untuk mahu beribadah, bersekutu dengan Tuhan, mahu berbicara dengan Tuhan, mahu berkomunikasi dengan Tuhan. Biarlah firman Tuhan yang akan kami dengar pada ibadah ini, juga puji-pujian yang akan kami naikkan kepada Tuhan, akan memberikan kami semangat, keyakinan bahwa yang kami sembah adalah Tuhan yang luar biasa. Terima kasih ya Tuhan, kami juga tidak lupa untuk mendoakan cebaran yang sedang kami hadapi pada saat ini. Penularan COVID-19 sedang merebak di seluruh muka bumi ini. Tetapi sebagai umat-Mu ya Tuhan, luputkan kami daripada yang jahat. Lindungi dan selamatkan kami ya Tuhan. Sebagaimana firman-Mu, Engkau akan tetap menjaga umat-Mu yang percaya kepadamu ya Tuhan. Terima kasih ya Tuhan, Engkau pimpin, sertai, dan berkati ibadah kami sepanjang hari ini, dari permulaan hingga selesainya. Terima kasih ya Tuhan, hamba-Mu istiharkan ibadah ini hanya di dalam nama Bapa, Anak, dan persekutuan Roh Kudus. Amin. Selamat beribadah. Tuhan memberkati.
Ku percaya semua untuk kebaikanmu. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Kita nyanyikan sekali lagi. Bila Kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Bila Kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Shalom, salam bertemu di dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus. Kita sangat bersyukur karena sekali lagi pada hari ini kita dapat menyembah mengagungkan nama Tuhan. Saudara-saudari yang saya kasihi di dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus, pertama-tama kita mengucap syukur untuk hidup yang kita nikmati hari ini. Juga kita mengucap syukur untuk hari yang Tuhan berikan sehingga kita dapat menyembah dan mengagungkan nama Tuhan kita Yesus Kristus. Kita juga mengucap syukur untuk hari-hari yang Tuhan berikan, di mana kita dimampukan untuk bekerja, dan kita juga mengucap syukur untuk berkat-berkat yang kita nikmati bersama. Saudara-saudari yang saya kasihi di dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus, pada hari ini saya senang sekali membawa kita belajar kebenaran firman Tuhan yang terdapat di dalam kitab Mazmur 23 ayat yang ke-6. Kitab Mazmur 23 ayat yang ke-6 saya baca dalam terjemahan bahasa Indonesia.
kebajikan dan kemurahan belaka akan mengikuti aku seumur hidupku, dan aku akan diam dalam rumah Tuhan sepanjang masa. Melalui pembacaan ini saya senang sekali mengutip satu tema untuk kita pelajari bersama-sama pada hari ini, yaitu kemurahan Tuhan. Kemurahan Tuhan. Nah, saudara-saudari yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, memang kita tidak nafikan selama kita hidup di dunia ini, kita berhadapan dengan berbagai cabaran. Kita memerlukan makanan untuk terus hidup. Kita memerlukan pakaian untuk melindungi tubuh, dan sebagainya. Saya ingin bertanya dengan kita, apakah Tuhan membiarkan kita dalam keadaan berkekurangan? Saya kira Tuhan tidak membiarkan kita dalam keadaan berkekurangan. Tetapi Tuhan mengajak kita untuk mengerahkan kudrat, untuk bekerja dan berharap kepadanya. Nah, kita perhatikan bersama-sama pembacaan kita sebentar tadi di dalam ayat yang ke-6. Di dalam ayat yang ke-6 mari kita lihat bersama-sama. Kebajikan dan kemurahan belaka akan mengikuti aku seumur hidupku. Kalau kita melihat perkataan kebajikan, ini berbicara tentang soal keperluan hidup. Manakala perkataan kemurahan ini berbicara tentang soal belas kasih. Nah, di sini kita dapat melihat bahwa Daud memerlukan keperluan hidup untuk terus hidup. Tetapi pada waktu yang sama, Daud memerlukan belas kasihan daripada Tuhan. Daud bekerja untuk keperluan hidup, tetapi Daud juga berharap kepada pertolongan Tuhan untuk memenuhi keperluan hidup. Nah, saudara-saudari yang saya kasihi di dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus, melihat dari kehidupan Daud, ternyata Tuhan sudah menyediakan berkat-berkat yang kita perlukan. Tetapi Tuhan juga mau supaya kita berharap kepada pertolongannya. Karena apa yang kita perlukan bersumber daripada Tuhan. Dan dari sumber itu kita dimampukan untuk terus memulia dan meninggikan nama Tuhan. Saudara-saudari yang saya kasihi di dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus, yang seterusnya kita perhatikan ayat yang ke-6b. Pemazmur berkata, "Dan aku akan diam dalam rumah Tuhan sepanjang masa." Dan aku akan diam dalam rumah Tuhan sepanjang masa. Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan Yesus, sudah tentu Tuhan mahu supaya kita menikmati apa yang ada di muka bumi ini. Tetapi ingat, Tuhan juga tidak mahu kita berfokus hanya kepada berkat semata-mata. Tuhan mahu supaya kita ada waktu bersama-sama dengan Tuhan. Nah, kita perhatikan bersama-sama.
Di dalam ayat pembacaan kita sebentar tadi, dalam ayat yang ke-6b, ada kata diam. Kata ini bermakna pikiran dan hati kita hanya tertuju kepada Tuhan. Pikiran dan hati kita berfokus kepada Tuhan. Dalam ayat yang ke-6b juga ada perkataan rumah. Perkataan rumah di sini bukan saja berbicara tentang bait Allah, di mana tempat untuk menyembah dan mempersembahkan korban persembahan, tetapi juga lambang kehadiran Tuhan. Jadi ini bermakna Tuhan menyediakan berkat bagi kita. Tetapi pada waktu yang sama, Tuhan mahu supaya pikiran dan hati kita tertuju sepenuhnya kepada Tuhan. Tuhan mahu supaya kita ada waktu untuk memuliakan dan meninggikan nama Tuhan. Saudara-saudari yang saya kasihi di dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus, kita menikmati hidup sehingga ke sekarang ini karena anugerah Tuhan. Anugerah yang Dia berikan kepada kita. Jadi ini bermakna kemurahan Tuhan yang terbesar bukan hanya berkat semata-mata, tetapi kemurahan Tuhan yang terbesar adalah hidup yang kita nikmati setiap hari. Hidup yang ditebus karena kasih dan darah Kristus di atas kayu salib. Itulah kemurahan Tuhan yang terbesar. Oleh itu, hargailah hidup Anda. Hargailah persekutuan Anda dengan Tuhan. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Haleluya. Tuhan memberkati semua jemaat yang telah mengikuti ibadah online sebentar tadi. Sehingga kita berjumpa lagi pada hari dan waktu yang sama pada minggu hadapan. Tuhan Yesus memberkati. Haleluya.